Lagi musim flu dan batuk, paling enak minum mie hangat-hangat gak sih? Lebih enak lagi kalau diseduhnya pakai teh hangat. Mau tahu nggak Numedicans? Ternyata teh, khususnya teh hijau, itu dapat membantu meredakan gejala flu dan batuk. Teh hijau itu kaya akan antioksidan dan senyawa aktif yang dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh kita. Jadi, tubuh kita bisa melawan infeksi virus dan bakteri penyebab flu dan batuk dengan lebih efektif. Teh hijau juga memiliki kandungan polifenol yang dapat membantu meredakan inflamasi di saluran pernapasan dan mempercepat proses penyembuhan dari flu dan batuk. Selain itu juga, teh hijau mengandung katekin, senyawa yang bisa membantu membersihkan tubuh dari radikal bebas dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh kita. Nah, kalau mau minum teh hijau saat flu dan batuk, bisa dengan menambahkan madu atau lemon supaya efek antibakteri dan antiinflamasinya makin kuat. Tapi jangan terlalu banyak menambahkan gula karena dapat memperburuk gejalanya ya. Ingat ya guys, walaupun teh hijau punya banyak manfaat bagi kesehatan, tetap perlu diperhatikan penggunaannya dan kalau gejalanya makin parah, langsung aja ke dokter terdekat ya Numedicans.